El último adiós. ¿Es usted familiar, señor? Sí, soy su tía. ¿Qué es lo que pide? Definitivamente justicia y que las autoridades no lo suelten por nada. Por nada del mundo, que no quiero que lo suelten las autoridades. Yo pido justicia, cadena perpetua para el asesino. ¿Cómo puede hacer así? Como al pollo puede degollar todo, tiras pedacitos. No me gustaría eso, que a nadie le pase eso. Por favor, quiero justicia, por favor. ¿Dónde se encuentra en estos momentos el asesino? ¿En qué dependencia policial? Sí, ya está detenido, pero no sé, la verdad que no sé, recién ya los demás ya se han enterado, pero yo todavía no, es que no soy yo de acá, yo he venido de Puno. ¿Cuánto tiempo de relación tenía Beatriz con el hombre? ¿Cómo? ¿Cuánto tiempo